Pwy ti? Sioned Dafydd. Be ti'n neud? I fi'n gohebydd chwaraeon. Pam? Achos i fi'n joio watchan a siarad am chwaraeon. Profiad dates gweithaf? Oedd e ddim yn date, ond fi'n cofio na boyfriend cynta fi pan o'n i fel yn 15, dympo fi yn rili hwyr yn y nos, a oedd rhaid i fi aros yn ei die trwy'r nos a cysgu yn y stafell sbar, tan bod mam yn dod i pigo fi lan yn y bore. Wyt ti'n un da am gadw cyfrinacha? Da iawn am gadw cyfrinacha. Cefn gwlad, ta'r ddinas. Dibynnu pa gefn gwlad a dibynnu pa ddinas. Pryd oedd y tro dwythau ti i grio? Pan nes i watchan y ffilm Lion. Pa ffilm shit wyt ti'n caru? Sa'n credu bod e'n shit, ond fi'n dwlu ar Crazy Rich Asians. Be oedd y text dwythau ti yrru? Nes i hala gif Mr Bean yn aros achos o'n i'n amyneddgar. Be ti dy hoff reg? Fi'n gweud shit yn aml iawn. Oes yna wbath does na neb yn gwybod amdano chdi fysa ti licio rhannu efo Hans? Pan o'n i'n rili fach, ges i fy nghastio fel y brif cymeriad mewn party political broadcast o gyfer y Blaid Lafur. Be fysa dy specialist subject os oes ti'n mynd ar mastermind? Naillai'r Swans neu'r ffilm Devil Wears Prada. Hoff atgof? Yn gyffredinol, just pre-Covid, mynd i weld Game o Pêl-drod, stadiwm llawn cefnogwyr a pint neis. Pobl y cwm, ta rownd a rownd. Dim un o'n nhw, sori. Eist ti'r brifysgol? Do Prifysgol Bangor. Wyt ti'n gallu neud unrhyw impressions? Na, fi'n awful yn neud impressions. Hoff i rod o waith erioed? Oedd cyfweld a Gareth Bale yn anhygoel, cwrdd â Pep Guardiola. Y môr ta llynnoedd? Y môr? Sgen ti tatŵ? Na. Celebrity crush gynta? Danny o McFly. Gair gweitha. O pan mae pobl yn gweud baps ar gyfer boobs. Anreg gweitha ti dderbyn? Un blwyddyn nath yng ngwari Sara prynu bumper sticker Cardiff City yng Nghari. Faint o blant 5 oed fysa ti'n gallu cymryd mewn ffeit? Sa'n rili moyn ymlaen gyda plant bach. Lle di'r lle mwe weird ti di cysgu? Siwr bod Wetherspoons a Aberystwyth yn ystod ryngol. Ti'n cael dewis superpower, am ba un ti'n mynd? Bydden ni'n dwlu gallu siarad pob iaith yn y byd. Os oes ti'n cael gofyn rhywbeth i ddiw, beth sy'n ti'n gofyn? Mate, what the hell is going on? Gig dwytha? Taylor Swift. Be di datgof cynta? Siwr bod wara yn yr ardd pan o'n i arfer byw yn Nghaerdydd. Nath Ross cheatio ar Rachel? Byth yn watchan Friends, os sa'n gwybod. Faint o gloch ti'n codi? Trial codi erbyn 8 bob bore. Be di'r peth hynna yn ystafell ti ynddi ar y funud? Here's one I prepared earlier. Nath myngu dy ci fi cael y broach yma ar ddiwrnod i ffriodas i. Be sy ar frig dy bucket list? Fi rili moyn nofio gyda siarcod yn Africa. Wyt ti erioed diwsio Tinder? Ydw? Be di dy habits gweitha? Ynghofio golchi dilo fi ar ôl roi ffig tan fan. Wpa days. Noson mewn ta noson allan? Noson mewn. Oes yna adag yn dy fywyd lle nes ti actually feddwl bod ti ar fi'n marw? O'n i yn Fiji ar paddleboard, oedd riptide, oedd rhaid i long, oedd nas i ôl fi, and that's all you need to know about that. Ofnau? Paddleboards. So be neud i am weddill i dydd? Mae'r FA Cup mlaen, so fi'n mynd i eistedd lawr o watchan bach o bêl-drod. Hwyl, Sioned! Ta-da!